Hello students, welcome to our YouTube channel Learn with Essay. Today we are going to discuss about sentences and its kind, part 2. आज हम sentences और उनके kinds के बारे में बात करेंगे, part 2. First of all, let's discuss about the recap of part 1. In part 1, we had discussed about sentences, what is a sentence, and we had also discussed about kinds of sentences, basis, function. So please watch our part 1 in case you have missed it. पार्ट 1 में हमने सेंटेंसेस के बारे में सीखा कि सेंटेंसेस क्या हैं और सेंटेंसेस काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस के बारे में सीखा बेसिस दी फंक्शन. अगर आपने वो पार्ट मिस किया है तो उसको ज़रूर देखें. Our today's agenda is to understand about kinds of sentences based on structure. आज हम सेंटेंसेस के प्रकार समझेंगे स्ट्रक्चर के बेसिस पे. So now we are going to discuss about simple sentences. Simple sentences is the very first form of kinds of sentences basis structure. Let us understand about simple sentences now. What is a simple sentence? A simple sentence is a sentence which has an independent clause, or we can say it has a subject, verb and an object, or we can say it has a subject and a predicate, and it makes a complete statement. एक सिंपल सेंटेंस क्या है? सिंपल सेंटेंस एक ऐसा स्टेटमेंट है जिसमें या तो एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है या फिर हम कहें कि उसमें एक सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है, ऑब्जेक्ट होता है या फिर सब्जेक्ट और प्रेडिकेट होता है और ये सेंटेंस एक कंप्लीट स्टेटमेंट है. लेट अस लुक एट द फर्स्ट एग्जांपल. ही plays cricket. So in this example, he plays cricket. He is the subject, plays is the verb and cricket is the object. Or we can say he is the subject and plays cricket is the predicate. In the second example, the cat drinks milk. The subject is the cat, drinks is the verb and milk is the object, or we can say the cat is the subject, drinks milk is the predicate, right? In the earlier examples we were dealing with one subject. Now in this example we have two subjects which are taken together as one. Play is the verb and badminton is the object, or we can say Ria and Sia are the subjects and play badminton is the predicate. And in the last example as well, Tom and Jerry are friends. Tom and Jerry are the subjects, right? Are is the helping verb and friends is the object. So these are the few examples of simple sentences. Compound sentences is the second form of kinds of sentences basis structure. Compound sentences is a combination of two simple sentences using coordinating conjunction or fan voice. F stands for, A stands for and, N stands for nor, B stands for but, O stands for or, Y stands for yet, and S stands for so. Or we can say compound sentences has two independent clauses which are joined by coordinating conjunction or fan voice. कंपाउंड सेंटेंसेस क्या है? कंपाउंड सेंटेंसेस दो सिंपल सेंटेंसेस को जोड़ के बनता है
और इसे जोड़ने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? हम कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस का इस्तेमाल करते हैं। Let us look at the first example. In the first example, he wanted to go for a walk is a first simple sentence. It started raining is the second simple sentence, and we have joined it with the coordinating conjunction but. इस सेंटेंस में he wanted to go for a walk पहला सिंपल सेंटेंस है या फिर इंडिपेंडेंट क्लॉज है। इट स्टार्टेड रेनिंग सेकेंड इंडिपेंडेंट क्लॉज है या फिर सिंपल स्टेटमेंट है, और हमने इसको किससे ज्वाइन किया है? कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन बट के लिए। पे जाना चाहते थे पर बारिश शुरू हो गई। The store was closed, which is the first simple sentence, and we returned home is the second simple sentence or the independent clause, and we have joined it with the conjunction so. स्टोर बंद था इसलिए हम घर लौट आए। In the third statement, रोहन likes football. रोहन को फुटबॉल पसंद है। It's a complete statement. It is an independent clause. राज को बास्केटबॉल पसंद है। राज likes basketball. हमने इन दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को और सिंपल सेंटेंसेस को किसके साथ ज्वाइन किया है? We have joined these with the help of coordinating conjunction and. In the last statement, I don't like spicy food, right? So I don't like spicy food is the first simple sentence. I tried curry, it is the second simple sentence, and we have joined these two simple sentences with the coordinating conjunction yet. हमने इन दो simple sentences को coordinating conjunction yet के साथ join कर लिया है, right? So मुझे तीखा खाना पसंद नहीं है फिर भी मैंने करी खाई, राइट? सो दीज आर द फ्यू एग्जाम्पल्स ऑफ compound sentences. Complex sentences is the third form of kinds of sentences basis the structure. So what is a complex sentence? Complex sentence is a sentence which has an independent clause and a dependent clause. So it can be one or more dependent clauses as well. So कॉम्प्लेक्स सेंटेंस क्या है? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस एक ऐसा सेंटेंस है जिसमें एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है, जिसमें एक कंप्लीट स्टेटमेंट होता है और उसके साथ एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जो कंप्लीट स्टेटमेंट पे डिपेंड करता है ताकि मीनिंगफुल सेंस निकल सके, राइट? सेकेंड थिंग दैट वी नीड टू टेक इनटू अकाउंट अबाउट कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस इज दैट it has the dependent clause has subordinating conjunction. We generally use subordinating conjunction with the dependent clause. हम dependent clause के साथ क्या use करते हैं? हम dependent clause के साथ subordinating conjunction को use करते हैं. So let us have some examples. The very first example state, although it was raining, we went for a movie, right? So although it was raining is a subordinating clause and we went for a movie is an independent clause. Although it was raining means जबकि बारिश हो रही थी हम मूवी के लिए गए, राइट? सो हम मूवी के लिए गए एक कंप्लीट स्टेटमेंट है अपने में, जबकि बारिश हो रही थी ये डिपेंडेंट स्टेटमेंट है ऑन दी independent one. Next statement states, before you leave please lock the door, right? So before you leave is a dependent statement or a dependent clause. Please lock the door is an independent clause, right? So
दरवाज़ा बंद कर दो, दरवाज़ा बंद कर दो, कब दरवाज़ा बंद कर दो? जाने से पहले। सो जाने से पहले डिपेंडेंट क्लॉज हो गया, दरवाज़ा बंद कर दो इज़ एन इंडिपेंडेंट क्लॉज। Unless you apologize, she will not forgive you, right? So unless you apologize is a dependent clause, she will not forgive you is an independent clause, right? जब तक तुम माफ़ी नहीं मांगोगे वो तुम्हें माफ़ नहीं करेगी, right? So वो तुम्हें माफ़ नहीं करेगी, that is an independent clause, and जब तक तुम माफ़ी नहीं मांगोगे that is a dependent clause. If you read regularly, your vocabulary will expand, right? So your vocabulary will expand is an independent clause, and if you read regularly is a dependent clause, right? So आपकी vocabulary कब improve होगी, कब expand होगी? जब आप regularly पढ़ोगे. So if you look at the conjunctions, although, before, unless and if in the examples given, these are the subordinating conjunctions. So I hope it is clear that complex sentence is a combination of an independent clause and a dependent clause. It can be more than one dependent clause. Compound complex sentences are the fourth form or type of kinds of sentences basis the structure, right? So as the name itself suggests, compound and complex sentences are joined to form such statements. So it has two independent clauses and a dependent clause, right? इसमें दो इंडिपेंडेंट स्टेटमेंट्स होते हैं जो खुद में कंप्लीट होते हैं और उसके साथ एक डिपेंडेंट स्टेटमेंट होता है. सो लेट्स लुक एट द एग्जांपल्स. Although it was raining, I went for a walk and my friend stayed at home, right? Although it was raining is a dependent clause. I went for a walk is an independent statement. My friend stayed at home is an independent statement again, which has been joined with the conjunction or a coordinating conjunction and, right? जबकि बारिश हो रही थी, मैं वॉक पे गया और मेरा दोस्त घर पर था. When the lights went out, this is the dependent statement. Everyone became quiet is an independent statement or a clause, and someone searched for a candle is again an independent statement, right? जब लाइट गई सब चुप हो गए एक इंडिपेंडेंट स्टेटमेंट है. किसी ने कैंडल ढूंढी एक इंडिपेंडेंट स्टेटमेंट है जिसको किसके साथ यूज़ किया गया है? एक डिपेंडेंट स्टेटमेंट के साथ. Since he forgot his wallet, I paid for lunch and he promised to repay me, right? क्योंकि वो वॉलेट भूल गया था, ये एक डिपेंडेंट स्टेटमेंट है. I paid for lunch, मैंने लंच के लिए पैसे दिए, एक इंडिपेंडेंट स्टेटमेंट है, एक कंप्लीट स्टेटमेंट है. He promised to repay me, again this is an independent statement. Because the deadline was approaching, everyone worked late and the project was completed successfully, right? क्योंकि डेडलाइन नज़दीक थी, दिस इज़ अ डिपेंडेंट स्टेटमेंट. एवरीवन वर्क लेट, सब ने लेट तक काम किया, सब ने देर तक काम किया. दिस इज़ एन इंडिपेंडेंट स्टेटमेंट. द प्रोजेक्ट वॉज कंप्लीटेड सक्सेसफुली, प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया, ये एक इंडिपेंडेंट क्लॉज है और स्टेटमेंट है. सो जब हम दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को ज्वाइन करते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से, दैट बिकम्स कंपाउंड स्टेटमेंट, और उसके साथ हमने क्या लिया है? कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट और अ dependent one. So I hope it is clear that compound complex statement or a sentence is a combination of two independent clauses or an independent statement with a dependent statement.